Thank you, thank you, Mwesh. Ende kuuga mutongoria akathana mianka 10, inu ni miganu ya utongoria bwake kwigua buciarite matunda na antu kwa bena gintu gia gwikumiria. Mubunge wa Central Imenti. Ii. Kirima Nguchine thaino itamu yake ya kairi na tukamutarira mianka 10 inu ithiite kuthira. Kwina gintu kweri mukari wa Central Imenti omba gwikumiria akauga kwa mianka ino 10 imbonete kuuma kiri Kirima? Tiga gwaka mabati ya cukuru rangi na. Tontu inya we, inya barabara iji ya kuuma Kagoma kuja Kariene, kuuma Gotorengo gwita Kagoma. Yes. Kuuma Kariene gwitia mwanka Kithirune. Kuuma Katheri kwija mwanka Kithaku na kwina Mirau. Barabara iu, kinya mujumbe akithurwa, ethire earokiti mbeca na erontwe president uria Uhuru Kenyatta, na ekira the foundation stone. Yes. Yes. Barabara iu, na yei mbeca 1.9 million. Na yabati kwithirwa yakirwe na ethira, lakini mbeca iu ciaigitwe ciaitirwe mheshimiwa uria uri ku narua e mujumbe. Kwou gwatuika mujumbe na akwithirwe mbunge na ethirite gintu gikiri mbeca na agakigicia kigwitwa. Ii. Kana akamama mbunge ona na mbeca iu igaitwa. Ii. Akaremwa ukaria into bia antu bawe. Then ntikwona kwina aja twithirwa twina utogirija buu. Ii. Kwou inya nau ikuthithua kuuma Kariene wititie bwa Kithirune. Ii. Antu bau ba area iu bati kwithirwa bakira muntu witawa Ayubu Bundi na Mheshimiwa Julius Mbijiwe. Yes. Uria uri chief of staff narua, ibwega nontu kethira ati twi igita riria twasukumwa na mantu jatiumba ukinyanira. Ii. Na nkauga ibu inene mono, mutongeria ethirite mbeca cia kuthithia barabara ciikiri na igaitwa rio. Then ukoria ngugi ewe ni interest yawe ciari iriku, kethira ati ukaria antu bau. Kou mbeca Na ndende inya antu baita maoni. Bauga atiri, kiri miaka 8 iria ithirite. Ii. Tuge, for example, cukuru ya Mukiria Technical. Yes. Iria iri akui na munene uria uri ku narua. Ii ndiomba kurungama akauga ni atethetie cukuru iu kenda yumba ukura. Cukuru iu yongwa iti na munda jwa kung'ana. Ii. Na inkarite nkiuga cukuru ii ni itethue, na president naugire agatethia. Namwira mheshimiwa uyu ki njukumu ya kugwatania mantu ja mpumbe kwa mbeca ugure cukuru ii munda. Ii. Mwanka ntuku ya narua atathithia. Yes. Kandi kiuria kiria nciuragia atiri, area iu ithiurukite cukuru ntuku iria yakonywa antu bake nyomba cia kurara na cia ngoroba. Ii. Ina bugaita munda jungi jwa kugura, na miunda ikethwe abukaguria muntu munda na bugure ngoroba ewa momore. Gutiumbika. Kwou, iriri ni ria igita ria kwithwa cukuru iu at least mheshimiwa ageretie umicwira munda nikenda antu baria betu bomba kugita atia? Nikenda bomba utetheka. Riu kethe inturene kwa inya wangwa na akona secret iria ciigiri ku no ni nkumwikira. Ii. Nandi ukamukoria, inya mbasi iriko eja na president ejira eja na mbasi. Yes. Mbasi ya mitungu itarire mieri ithatu itireja. Niuntu bwa mujumbe wa kumba kuthingatana naye. Nayo. Nio. Mbasi ya Karumo ni irejire. Niuntu bwa mujumbe kumba kuthingatana naye. Nayo. Aye turi, uwe ubati kuthingatana nontu i mujumbe ri, nandi ina aumba turi ineri. Kwou inya riria tukuuga atiri, mutongeria, ti lazima ethirwe muntu wa maendeleo na muntu wa kwinya na muntu ukumba kuthingatira antu bangi into biao. Ii. I example iu tukwejana. Yes. Nontu ni, uni ndia iu inya mantu ya mpumba kuthithia, ti untu thithagia nontu ndina mbeca cia kuthithia. Ii. Igwitwa cierencanira. Kabisa. Yes. Na nkoria nontu nai barabara e kuuma gwitia, iu igwikirwa rami kuuma Kithirune gwitia wina contractor. Na barabara e kuuma Kagoma gwita Kotorengo mwanka ga gutonya Giaki na contractor. Ii. Na barabara ya kuuma Katheri gwita Kithaku ina contractor. Yes. Na barabara ya kuuma Ikweta gwita Kambao na kuuma Ikweta gwita Katheri na contractor. Ii. Mbeca cietu iria cibati kwithirwa ikithithia barabara. Yes. Nontu twona CDF 150 million. Ii. Nikio twenda kuuria mbeca cietu nara igitite atia? Nara iri. Na areire nontu uti ngui mbeca iu tukwona ikigita atia? Igita. Ikirita, ninga tukerwa icio utonya mukone jwa antu, na mbeca cia thirikari na citibati gwita miukone ya antu. Ii. Kwou ju biuria tukuria, performance ya cukuru cietu, yes, ikari atia? Ibwega mheshimiwa, tukeja gukwariria kithomo, tiga twite ka break ndagika inkai turie marandu, twachokera twite na mbere na karwaria getu. Ibwega. Ibwega sana, speaker, ibwega sana.